接着谈农业空间。
Sér bara nummer 3 hérna. 3? Já. Eins og venjulega í meistaramótinu okkar þá er bjór ekki leyfður
bjóða upp á sætaferðir, reiknaði með. Takk svo mikið. Og endilega veitum við að fylgjast með því, endilega koma með okkur og veitum þess að helvítið hérna. Í A-riðli, það 4 riðlar, 1 riðl úr honum. Í A-riðli, þá erum við Davíð, Markus, Óla Torfa og Villa. Það er spjaldi hérna, á fyrsta YouTube-spjaldinu. Síðan erum við með riðil B. Já, gaman að nefna það að Alli heldur á sem fyrir hann dagmestari, en ég náttúrulega vann mótið í fyrra. Ágætt að segja það. Við erum nokkri fyrir hann dagmestari hérna, örgulega. Svo erum við riðil B, hann er á milli hérna á YouTube. Það er Geisli, Gunnar, Vésteinn, Róbert og Óskar. Svo erum við riðil C, hann er hérna hliðin á YouTube. Spjaldinu hann er með 4. Það er Björgvin, Jón Svavar, Alli Helga, Andri Geir og Hjörtur Geir. Síðan erum við komin á spjaldinu með 3, það sem er seinna, YouTube-ið. Þar erum við með riðil 4. Þá erum við Ágústa Örn, Sigurður Fannar, Jason, Edda og mig sjálfan. Síðan erum við með konuriðinn. Þar erum við með Lílegan Sunnefu, reynsluboltann Guðrúnu, Lílegan Kolbrúnu, reynsluboltann Hrefnu og reynsluboltann Kolbrúnu. Og bara gangi ykkur vel. Við förum eftir röðinni á hérna röðunum. Hvernig skrifa þetta? Það er og Björgvin og Lýsar og Smith og vodka í glasið. Ég kann ekki á það. Já, hann er góð. Ég er alveg til 10. Það lítur ekki út sko. Það beklaði líkur. Hvað segir dómarinn? Það er ekki búin að segja. Ef dómarinn gefur þá ráttur þær? Já. Hvað er Stefán? Það var Hjörtur Geir, frá hann. Það húrnaði okkur byrja.
Optimus stefi í þessum. Það verður að vera eitthvað skemmtilegt í þessu. Er tossaður? Nei. Hann byrjar á búinu. Þinglega 35. 35 og 76. Þetta er bara Þú þarf að sjá mótið. Game on. Rúlla eftir 15. Þú velur pílu 2 þarna niður.
14 eftir. Já.
Skemmt að leggja í hliðum. Takk að sexið á reyfina. Úlum okkur að vera. Já. Hvað er það fyrir þetta? Byrjar bara að búla sko. Hver er hann að búa? Fimm nefnir byrjar að búla. Það er flott. Já. Takk hana. Græni. Græni. Hvað fyrstu rauða? Já, nei. Ég það mikið.
Besti leikurinn okkar. Fyrsti leikur. Já, þið ráttaði. Búlvar með Amerika. Já. Þú byrjaði að búla 6 bílar eftir því. Já. Right. Já, 29. Fint. Jesus.
Junior. Future test. Second. Second.
Já, ok. Alla einn þannig að dróðu Það var bara einn það sem var Já, ok. Það getur alltaf ekki. Ég vil boka 42. Hver er þið? Þú og Ég og Björgvin. það er efstir. Hver er Björgvin? Það var nýjan. Já, svona. Það er kannski 6. Það er gott að Byrja að búla það. Nei, það er ekki toppað einn. Það var búlið það næst. Þetta var ekki eðlilegt, sko.
Sex on mulla siinä. Full pull. Io prendo lei adesso.
Nýr. Já. Já. Sjóða. Rólega. Fyrir eða? Litskarni. Það er aftur að núna. Ég segir. Green grass. Það er Jón Svavar sem er þar. Það er fínt.
6. Ja, 61. Israeli. Shit. Solid 60. Ah, lekker.
68. 58. Leggur. Richmond. Lead you through. Leggur.
98. Þrjátíu og átta eftir. Leggur. Já, það sem við. Box is good. Þetta er búinn.
59. Should jump to 60. Það á að stikka í, þannig að þú ekki aftur. It has to stick, okay. So we can do this. Stick. Yes. What's this?
Máttu það út? Ég er að æfa, hann er heitur. Fastur í einu, sko. Aha. Ég er klár í búlið. Betri en áðan. Já, betri en áðan. Þetta er óvinnfur, óvinnfur. Já, ekki. Leikur hjá Dögg.
57. Nej, 47. 47. Præcis. Good. Two dots.
Það svo sem ákveðna Já, fastur í 40 Já, aðeins 45 Já. Sama með það. Það er sama. Það er næst. Metti gol. Það er Björgvin sem er nær. What the hell? Big move. Big move.
Pullon bara. Þetta var bók. Ertu góð? Lekker.
Leggur og leikur. Hver að skrifa? Yes, sir. Ég er ekki að spila með að reikna eitthvað. Gleymið. Já, það er bara myndið það. Já. Continue. Continue bara. Ég er bara búin. Þetta er hjörn. Skúla á og svo í 3. Right. Don't stop. Keep going. Það er 114 pluss 9, 123. Tutto bene? Vad kan man ha? 100? 114 pluss 7. Ah, Já, ítti bara tölum. Ítti bara 130. Já, 121. Yes, sir. Hvað? einn með þeim. Sammála það. This is it. Þetta er leikurinn, sko.
Þetta er bara eftir núna.
Andrea Bocci. Fallegast sem ég gert sko fyrir.
Fyrstu. Herre, ná fyrir 2. Óbi. Settur ekki inn á hann eftir það? Það er fyrir veitt fyrir andra. Skála blæð. Það er bara chase, eða ekki? Og svo bara öndum. Hver vann? Sko, ég byrjaði fyrsta, ég þriðja. Ég meina verður ekki sprengja þetta og taka hitt út í 2 eða? Þú kláraði í 9 eða 10, eða 9? Ég var svona að klára það náttúrulega í 9. Já. Varst þú að spila henni? Já. Ég var múin að vara það við. Ég er bara hérna til, þú veist. Ég fæ það. Já, bara kláraði. 124, ekki það? Það stóð sko til það. Þú byrjaði þá kláraði ég. Já, ég sko. Ekki með, ég taka 3.
Dai, vabbè. Piccolo.
30, 30. Yes. Oh. Dat nuttigt. Ja. Waar kan ik niet? Þetta var rótskot. Sýttu fyrir. Það var rétt, það var rótskot. Það er rétt. Já, þetta var rétt. Rótskot. 34 síðustu.
12. Hörðu. Jesus. Ég rakk ekki eftir það. Nei, það er hérna og Úlfur gota, já. Þá byrjar þú vantanlega að What? Hur många? 19. Dat is je. Walking plek.
Good night.
Şöyle şu tarafta kumdan var. Et tarafına oyu burayı.
47. Það var ekki í fremur, það var
5. Skiptir ekki máli, það er það bara. Byggla, já.
Það er tölur. Já. Þetta er bara slúður meðtal æðulega eitthvað sem hann er raskan. You're right the ball.
Hvað gerist þetta? Ekki nýjir tímur eða eitthvað? Það var með spoiler. Ég byrjaði með því frá. Það var með í spoilerhundin. Roberto. Eða kontos eða? Það er ekki. Það er náttúrulega. Nei, það er 7. Það er 7. Reist þú fór. Spyrja þig bara. Ég var saman hjá Reyndi þegar hann var í klók. Ég byrja að kúla það. Bara eins og við reyðum að Cointos, bestu 7. Okkur vantar ykkur Arnar Lindberg. Það er hann skrifað. Ekki veitir af hérna. Já, Róbert Seifur. Ætti alveg viss. Róbert nær. Ég þakka þér. Við veitum ekki hvað besta bæst. Finna 4. Fyrir nýtt eða?
approach. Turn it, you make.
Gera teils. Ska börja.
43. Hvað sér? 43. Ég þetta var miklu brasi að koma mér í útskot og svo úrvístum það bara alltaf ég reyndi ofta. Jú, svo hér. Fyrsta. Já. Ég endaði í 1. Þú veist að 2 fyrir það. Ég var tegur. Pils.
Þú ert vel alveg, þú ert mismunandi teits. Hvað sér þú? Meðan sittir Já, í 17 gerði.
Hvernig það ekki? Já, ég var ekki liðið frá þeim aðeins bara. Það skeið í síðustu tveim sem það var rétt og hættir að vera.
Nick, thank you.
Reyndu svo að vinna þetta þá getur sagt ég verið Ég er þetta. Best of síðan. Ágúst. Þetta má ekki, nei, þetta má ekki. Það leggur ekki þessar uppförum. Það er bara að byrja á það.
Nei, það tengist. Þetta er það samsagt. Sá ég skrifa. Pappans. Ég sé ekki hvernig þetta er. Æbræð. Æbræð. Þá getur við ekki nóg. Það fór ekki nóg. Það er okkur. Já, leiði. Gústi á að velja Kongurinn, takk. Gangi ég vel. Þetta er bara náðum tölum. Tradition.
Stólinn. Stólinn. Mucho más con esta mano. Vamos con esto. Þetta er ekki vitlaust. Þetta er vitlaust. Ekki gerði það. Þetta er ég, sko. Hvernig fæðist þetta ekki gerði? Það er ég með vesinu. Kann mér ráða. Nei, ég kann ekki ráða. Já, ég er ráða. Það er vex. Hvað er þetta? 16. 24. Já, er það ekki? Ég held ég hefði verið eitthvað að klúra, sko. Þetta er svo ekki. Stáðið.
Setjum inn. Update. Tutto Six.
Johnny. Tylko rzecz. To nie.
Herkes.
Íbúr var. Já. Það var nýja boka sem var nýja bókíður. Góður. Ekki verið svo góður. Ekki núður. Sko, það er svona. Ég get ekki 20. Kláður. Meira. Já. Það er að vinna áfram. Það er best á 7.
Sjöunni. Nýta með ná. Góð. Lengi. Veistu vel að það? Ekki í sér stund. Það er ekki verið sjúan til leikstum að Gústi er búinn að hitta hann við. Skammur öðrum. Strax bætum.
Okej. Nej. Two, 47, 20 left. 9, 18, 20. Nej.
mi sembra che siamo dentro. 14 aðeins. Croce. Croce. Thank you.
Hey, my friend. Meet again. In the right touch. Kveiki búin að bækka þessi plast. Just finding a shoes straight. Yes. Tails. Always. You're so thirsty. Ah, Peter Wright. Það 3,57.
6 var 4 eða 54 eða 36, ok.
Nei. Hvað er það? 11:07 eftir. Hvað er þetta? Ég hitti ekki neitt við það.
síðu 5. Síðu 7. Já. Come on. Ui. Dodgy shit. Good job, man. New champion in house. Svona lífið? Já, það taka svo lengi þessum tíma. Ég kláraði það nú. 2 legs að það. If you would more concentrate, you would win. You would win. Sköpun á milli svona kjaftaði svo. Já, þú veist, það sagði nú einhverjum mér, hann tók 15 byrjun þessu. Þú veist, ég var ekki. Það var ekki í boði að ég var mjög ekki að það, sko. Núna fyrir svo að taka um það. Það er sem það er. 215 leg bars in the final. That's good. Not bad. Very good. This is a good game.
Yeah, I mean, if I take two doubles, Yeah. and it's going the other way. This is just like this. Back, back. Take a picture. You want me to take it so I can let them mark it? First lesson. Thank you. Can't always win like that. Can't always win. It's just I tried my best. I tried my best. It's just a beginning.